Kĩtumi Show. Na kwĩanĩka ũtwaa ũkona tetha. Na kwĩanĩka ũtwaa ũkaveũveka. Wona ũtaĩle thaũ ya imwana. Wona ũtaĩla ngũi sya ivĩsĩ. Wona ũtaĩle thaũ ya mbisengo. Wona ũtaĩla ngũi sya ivĩsĩ. Ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku. Ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku. Mũthenya nĩ witũ, mũvaka tũtane nĩw'o wau. We! Tumĩte vaasa nĩlilikana ngew'a methoi. Tumĩte vaasa nĩlilikana ngew'a kũĩa. Wanthĩnisye mũno sweetie ĩla nye nakwenda. Wanthĩnisye mũno sweetie ĩla nye nakwenda. Nĩ ĩla wambĩkĩa ya ĩmĩlĩtu. Mĩtiani ĩla wambĩkĩa ya ĩmĩlĩtu. Atĩ ndiũkũnĩa simũ syakwa ũkamakosa. Ndikũandĩkĩa mesenji ũkaingino. Waumala ndeti ũkalea ũkũna selfie nakwa. Ũkona ũmĩsyo wakwa nũndũ ndikusaa ngoo. Mwishowe wĩsĩ ũlika mbokisi ya mbisengo. Ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku. Ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku. Mũthenya nĩ witũ, mũvaka tũtane nĩvo vau. We! Wewe! Kula kitu. Baba Bisengo. Tũtane, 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 mũthenya nĩ witũ. Tũtane, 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 mũthenya nĩ witũ. Kwatũthee, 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 mũthenya nĩ witũ. Ngwate kw'oko, ngwate kw'oko, ngwate kw'oko, mũthenya nĩ witũ. Ah! We! Wow, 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 wow. Ĩndĩ ngwĩie mũthenya wa ũmũnthĩ twĩ vaa nthĩnĩ wa Music Laboratory, kana yĩiko ya mbenga, yĩiko ya wathi, ndũkũnaa mbenga yoka. Na ĩndĩ twambĩĩaa kĩthemba kĩu nũndũ walika vandũ wathi Roma, ũya wĩkala kyaũ? Ta Roma. Nyie nĩw'a nĩ na kaspirit ka kwina. By the way, ndonya kwina. Kiao, wenda ina wĩva? Ti oi. Oh, enda sawa. Iwambokethya mũsyaĩĩsya vaya. Ĩ kĩlungu kĩtawa Andũ me Kĩtumi. Nĩw'o. Na mũthenya wa ũmũnthĩ Bisengo e kĩtumi nũndũ nũwĩte wathi. Mbathi mbingĩ itrendĩte, mbathi mbingĩ sya Akamba syĩ kĩtumi syĩsĩkĩe. Na nĩ kwĩsĩla nthĩnĩ wa kĩlĩko kyake na kĩnengo kyake kya kũua na kũseũvya wathi, tũkasũnga na tũkawenda. Ndio hiyo. Twinena Papa Mbisengo. Nyie nĩtawa Papa Biado. Na nĩnaũthokya. Nenda yu ũkethye Mũkamba kwĩsĩla kameranĩ kau. Na wĩ mũtethyo we nĩw'o waĩsĩw'e va na kana wĩ mũndũ. Na nũndũ nĩnĩsĩ wĩ mũndũ. Aa nĩ eloeli kana nĩ ethukĩĩsya? Aa nasyaĩĩsya. Nasyaĩĩsya. These are viewers, yes. Viewers, kana asyaĩĩsya na ethukĩĩsya na eloeli onthe vala mũĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Mbisengo, mambĩtaa Tobi Bisengo, kana Papa Bisengo, kana Mulwa, lakini Mulwa yĩsĩkĩe mũno nũndũ nĩ ya kĩvandĩ, ĩu nĩyo yumĩlaa wandũmĩa kĩndũ wa M-Pesa. Waĩva wathi. Ĩĩ, waĩva wathi, na kana ĩla ũnenga kyathĩ ngakũ MCA. Wĩvo yu ĩndĩ yu ũtũmaa ũkona yete Mulwa. Lakini yĩla yĩsĩkĩe mũno nĩ Bisengo, nũndũ nĩyo ĩsyĩtwa yakwa brand ya muziki, na nĩwĩsĩile vandũ new'a angĩ maimbĩta Elevax. We, Elevax we! Ĩ? Elevax nĩkyo kyaũ? Asu Elevax nengĩ ti company yakwa ya wathi, ndĩtawa Elevax Media. Na yu ala, vaya ala mo mamboneaa YouTube, kwĩsĩla Elevax. Kwoou, ndyĩsie kwĩw'a nĩ vaya makutano ma mũũme kana ma kyaũ. Ma kyũmbi. Ĩndĩ aũngamĩile o vandũ nĩoe yogurt nĩendete kyathĩ, na yu neew'a, "We Elevax, ĩndĩ ũti Elevax?" "Ĩĩ, na ĩwe?" "Ĩĩ, nĩ Elevax." Elevax. Ya, na we Elevax no yaku. Ĩĩ, no yakwa. Thank you so much. Yes. Na nĩ mũvea kwondũ wa kũtũthokya studio. Yes. Tũke twone kĩla kĩendeeaa vaa kyaũ. Yu kũlya syĩndũ isu syonthe nithũkũmĩte? Vaa vai kĩndũ kĩtathũkũmĩte. Wasisya yu ta vaa, ĩno yĩtawa, ĩno nĩ sound card, eh? Na ĩno nĩ sound card ĩngĩ. Hii sound card ithũkũmaa mavinda tofauti. Ĩno nĩ sound card ya recording na filter. Ĩno nĩ sound card ya master. Na ĩno nĩ expander ya syĩndũ ila nĩ connectia externals. Oh, yeah. Kĩĩ nĩ kĩnanda. Kĩla Akamba metaa kĩnanda nĩ keyboard. Lakini kĩĩ, ĩno nĩ machine ya studio. Kĩĩ kĩsa ũkũnwa kanisani. Kĩĩ kĩkũnawa kanisani. Kĩĩ nĩ kya studio. Na kĩ wathi, ũndũ ũkyona vu kĩtunĩvĩte ũu. Ĩno nayo, ĩno nĩ machine ya ngita. Ngita yakwa yĩsĩlaa vaa, nĩkyo wĩw'aa ĩsamũ. Ngethukĩĩsya ngita yakwa. Wĩ ngita ĩsu ndio kwamba yu. Mbona wathi ũsu nĩwazela mengele? Ũsu nĩ aũme me vata. Waumĩte va? Nakũnĩie va, nengĩ na nũw'a nĩ ti ndiũbahatisha. Ũngĩ wa mĩelo ĩtawa ĩkinya. Ĩkinya? Oh, kakũna wa ĩkinya. Ai, ai, kakũnĩla wa. Nako kau kĩambĩte nesa. Ai, mbona ĩkeũla? Aiye, yani, kokĩte. Nĩ nakũnaa ate. Ĩsi mbathi sya, ite sya kwenye kwa practice ya. Oh. Takamba wewe. Kweka, mbona ĩ? Ame Mwĩai wĩ vinya nowe waĩlwe nĩ kwinĩwa kathĩwa. Nĩwĩthĩtye mathĩna ningĩ tenzenga Yesu taewa. Nĩkyo nona ngũtungĩe wena. Alafu kailika. Eh? Kwa ngũkũlye, ũmanyaa ata kana waĩle kwambĩa ũu na ti ũndũ ũngĩ? Iye kĩti kĩnengo, kĩko kĩndũ ĩsosomea kĩlasinĩ. Kwani ndĩsengwa kũtw'a ngita nũ? Ngita nĩ kĩnengo. Na nyie nakitie kwa identify kana nĩ mũkũnia ngita. Wĩsĩ tene noosaa ngaseũvya ngita ya mĩkeve. Nũndũ nĩnendete wathi mũno kuma nĩ kana. Na mbe mũsyĩ nĩ va? Mũsyĩ nĩ va? Yata. Wa Yata? Ĩĩ. Kuwa kũnea wathi Yata? Ĩĩ. Na nyie Matu, nĩwĩsĩ Matu? Matu mbi mesi. Ĩĩ, ve mama ngao sikane angi mava. Aya, ama wendete mwingi. Garissa. Ma wendete na wa mũno vau. Oh, ĩĩ. Ĩĩ, na nyie naseũvĩtye ngita ya mũkeve yakwa. Na ya uma zinu nekĩte waya ina. Ngita ya solo nekĩte waya ina, oju akĩw'a. Lakini yaumasya wathi vailu na nũndũ inya wakwa. Na nĩ amba andũ makew'a. Piũ, nũndũ inya wakwa eka radio ka kaseti kaseo nosaa mbathi sya Mũsyoki. Mũno ngasyĩkĩa vau. Vai wathi wa Mũsyoki ndakũna. Mbathi sya Mũsyoki. Ambelela. Kĩmangũ? Ĩĩ. Ngũnĩe kadogo. Kadogo. Ngũnĩe kadogo. Kakũna wae. Ipi? Ai, konela practice. Ndikakũna wata kwa. Yeah. Ipe, ipe. Something like that. Kwa wote ana wendeye Kĩmangũ. Piũ, yu nye ndiana Kĩmangũ nĩwe waĩ mũkũni wa wathi ũla watambũlĩkaa sana na Katito. Ndikana Katito. Ĩ, Katito. Katito, wathi ũla neevundĩasya mũno na wa Katito nũla wakũnawa ĩ. Ũla wa Safari ya Meru. Ndio wakũna. Tu wana Kasyoki wa Mwendwa, wana Katito, furahia ngoma, umeita mũrũme. Yani, nũsĩ ngita ya Katito yevina. Piũ, nĩyo the most difficult, lakini nyie syo neevundĩasya asyo. Yu neevundĩsya asyo, neevundĩsya ngitaa nasyo, neevundĩsya. Nosaa kaseti ka Kasyoki, na naĩ na paper bank. Na nũndũ nyie nainaa kamandĩko mũno. Naĩ na ka paper bank ka mũno. Nyie ndikona ta nĩweyo. Konde kase. Nĩninĩte kamandĩko 90s, na ngaina kamandĩko early 2000. Kwoou, naĩ na nini, njuala, ĩla ya green. Yausũĩte kate. Ala ma green, manene, yes. Malikene nesa mũno. Njuala ĩsu yethaa yusũĩte tape sya Mũsyoki syonthe na sya Katito syonthe. Mũsyoki Kĩmangũ naĩ na Kĩmangũ kuma 1 mpaka Kĩmangũ 20. Syonthe. Kwoou noosaa redio ngekĩu, na nũndũ inyakwa wa kanisa ndendaa ngewa ĩsu nditaĩmĩa ithi kanisa na ndile ũthi kanisa. Ndiĩkĩa kaseti, una ndiosa kakitala kakwa. Na yu ethĩa ve ngitaa ĩngĩ ya kanisa, vau ethĩa kwa wekanga mazoezi ayo. Na aemwa. Ethĩa kuna mũkũni wa ngitaa? Aenda njaribia, aemwa, aemwa. Na nye noosa, ĩĩ. Na ĩla noosie yu, yalika sya kũlika. Na nambĩa kwĩvundĩsya nethĩa nĩendee na ũmanya nevundĩsya namanya vyũ. Ou tu. Lakini nethĩa nĩ kĩnengo na kĩtio kya identify. At what point weetiwe Mbisengo? Mbisengo yumĩte va, Mbisengo? Mbisengo nĩ ĩsyĩtwa ya Lingala. Oh, yeah. Lingala nĩ ĩsyĩtwa ĩmaanishaa ũtanu, happiness. Nũndũ nyie maisha makwa nendaa ũ create that kind of atmosphere kũla kwĩ andũ, kana ũtanu. Yeah. So nĩ ĩsyĩtwa, ĩsu nĩyo brand yakwa ya wathi. Nĩwĩsĩ kĩla mũsanii e brand yake ya wathi. Yes. Brand yakwa nĩ Mbisengo. Oh, wina gospel, wina. Ĩsi twĩ mana wina jo, wina wathi kũ. Ĩ yaku nĩ ya gospel, nĩ ndanzi. We don't know. Nginya ve mũndũ angũnie simũ wĩtawa Victoria Mongoti. Ĩ katolo ndiĩ sawa no kaino kanisani. Ekala. Anambĩie, "Ĩ Mbisengo itamba wathi wĩkũ?" Nĩ vata nake lakini ndĩshiwe nyie ina wathi wĩkũ. Wathi waku nĩkũe? Nyie nĩna kĩndũ kĩtawa contemporary music. Contemporary music nĩ wathi inspirational, nĩ wathi ũtonya kwinwa na andũ ma kanisa, wathi ũtonya kwinwa na andũ me kĩlavu, wathi ũtonya kwinwa na andũ me kĩlumĩnĩ. Wathi ũtonya. Kũna jo ndũkũnaa gospel. Ai, ai, kũna wathi. Nyie ngũnaa wathi, ndi mwini wa gospel. Lakini mũtangĩĩe. Ĩ, lakini nĩ mũtangĩĩe, lakini ndikũnaa gospel. Ndiũsĩ ĩtengemeaa ĩ. Ĩtengemeaa ĩ. Kũtangĩĩwa ata? We nũsena, oitũ na kwa lũsi yende ya vata kũndũ wathi waku. Nyie nĩtangĩĩtwe ĩ from religion. Waelewa? Kwĩ complicated. Lakini nĩ ndikũnaa gospel. Ndinaa gospel. Nende uye tako. Twĩ imwe, twĩ contemporary. I'm saved from religion. Ala mangũlasya kana nĩ mũtangĩĩe nĩilye Mbisengo. Kĩu Mbisengo elekya nĩkyo nye. Nũndũ ndakũnaa ngitaa. Now tell me. Oyu ve kyathĩ kĩendee Ũkambanĩ. Na ti Ũkambanĩ w'oka. Vate wathi wa Katolo. Nyie wĩsĩ andũ mamanyie wathi wakwa. Kanamba kũkũnĩa Katolo. Wĩsĩ newie mũndũ ũngĩ aivanga ĩ. Mbisengo nũe kũnĩte wathi ũsu kweli? Tiwe. Ai, ve andũ masya ũko Mbisengo. Katela, we nũtũkũnĩa Katolo oyu? Ĩ. Oyu? Ĩ, wamba ũkew'a. O sekunde 5. Aye. Ũ approve kana ninye ngũkũnĩte. Nũndũ ve mashabiki. Ve mashabiki. Ngũsembesya va? Walai, ve mashabiki madaũtĩaa. Masya Mbisengo, Mbisengo ti mũkũnia ngitaa, Mbisengo akilĩte ithe producer. Na kwĩ maisĩ kana ninye ngũnaa mbathi ino. Ninye nĩvangia. Nũsĩ Katolo nĩ ndanza we. Nũsĩ Katolo nĩ ndanza. Kabisa yani. Nasũngĩte kũ kwanza. Ve vandũ umĩlaa ũkwĩte metho, ũvwaa mũlevi fulani. Kĩndũ kũ kya mbau. Ũkava, my baby, twambe ũsũnga. Amba ũkava, my baby, twambe ũwina. Mama nekala kusakuwa nye nĩ maela. Mama nekaumasakuwa nye nĩ mũna. Nĩw'a makwetyo samba sange wasyamana. Measya twĩsoma tinye nĩ naku. Matesikana wendo witũ nĩ wa mũthya. Matesikana wendo witũ nĩ wa kĩshua nĩ kũlya tene maĩva. Nĩ ũtongoza tene maĩva. Ũine namba tene maĩva. Tũichati nĩnokalika mbokisi yakwa. Eka malonze nĩmeũvindya aa. Singila. Ah, singila. Katolo. Kokile. Katolo. Kokile. Ai. Wala kia, you are so talented. Vai mashabiki makananĩa vandũ. Ĩ, mayasya, na indeto syambikĩa mayasya. Mbisengo ndesa ũkũna mbandi. Mbisengo ndakũna wathi. No mbandi yakwa ngwambĩĩa ũkũna before the end of the year, nĩna concert nene mũno ya My Life Band. Enye muziki yakwa nĩ clarity. Ndithaũkaa wathi nye. Ũu wakambĩte va, ngakambĩasya mashabiki live. Live. Ĩ, ngova mũio professional. Ũkua live. Ĩ. Ndiamba ata studio. Ai, yakwa ĩkamba. Nang'ina nĩ secret ya sound. Wenda ambĩa mbandi? Ĩ, tia nenda ambĩa yĩvo. Thĩna wana? Ai, ende ngĩ ndweteele we nĩngwĩsĩ eka kĩndũ kĩtawa official launch. Ya ta Mbisengo Band. Ai, ai, ai. Yaku nĩ boys. Ndiĩsa ĩthĩta boys. Ai, mwe ndiĩsa ĩthĩta boys. Nĩwakuie. Ai, now, Mbisengo, tell me. Wamanya wĩna kĩnengo kya kũna ngitaa. Ĩ. At what point wakĩtw'ĩkĩthisye kwĩthĩwa kĩ kĩndũ kĩtonya kũkũetea mbesa? Kũu kwĩtawa commercialize yu. Yes. Wĩsĩ, ona Mbivilia yasya kĩnengo kya mũndũ kĩmũvingũĩaa mĩomo. Na nyie vai mĩomo ĩngĩ nenda eka mĩomo ya mbesa. Yeah, so, kĩnengo kya mũndũ kĩmũvingũĩaa mĩomo. Na kwakwa wathi, waetie mbesa, ndesĩ kana no wete. Mũthenya ũmwe, for example, wĩsĩ nĩnĩtĩawa syathĩ events kyaũ. Na wĩsĩ events nĩnĩvawa. Na kĩndũ kya kelĩ, ĩla nambĩĩe kũ build my YouTube channel, ya grow very fast. Nũndũ wa mbathi syakwa kwĩthĩwa andũ masyendete na syathĩnĩ kyaũ. Na ĩla navikisye 1000 subscribers na kwambata ũu, noona nyie YouTube yambĩĩe ũmbĩkĩsya o kaindo. Ii noona kaĩ vaa nengĩ no vauma o kĩndũ, neekĩa vitii. Ũmũnthĩ tũneena nĩ na mũsala wa YouTube, na nĩ monthly, na nĩ na syathĩ nindĩvaa. Nĩ na studio nĩno nĩngũrekodia asanii. Kwoou ĩthĩa yu, nona nĩ kitu amua. Ũndũ kethĩa kĩndũ kĩla nendete kwĩka no kĩnzeũvĩsye mbesa, nĩema ũseũvya mbesa nĩkĩ? If what you love can make you money, you do it. Ve mũndũ wambĩie nayo. If what you love, yeah, brings money to your table, yes, ndwĩsaa ũkwa, you just stay like a happy person. Kabisa. Na vai kĩndũ nĩnatavisye mũndũ vandũ namwĩa, ve syĩndũ ilĩ andũ maĩle kũelewa. Ve kĩvathũkany'o kya work na job. Waelewa? Ve kĩvathũkany'o. Ĩĩ. Kyaũ? Nũndũ job nĩ kĩndũ kĩla ũsomeaa, ũka apply, na ũkanengwa contract ũkĩthũkũme na ũyĩvwa mũsala mũthya mwai. Kwoou ti lasima wĩthĩa passion nayo. Nũtonya kũthi kũsomea accounting we, lakini passion yaku ti accounts. Lakini nũndũ wa situation na condition, wĩthĩe nĩwamina kũsomea accounts, na nĩwathi kũ apply wĩa waandĩkwa wĩa wa accounts. Lakini ngoonĩ yaku, ti yaĩkyo passion yaku. Ũtonya ĩthĩa passion yaku nĩ kũkũna mũvĩla. That's true. Lakini ndwĩ na otherwise, nũndũ vai mĩamo mĩvingũku ya kũkũna kyaũ? Mũvĩla. Wasomie ngitaa we? Aya, nyie ndyasomea ngitaa. Ngitaa nĩyo passion yakwa. Nũelewa? Niĩ nakitie ũnenga my life to this. Nakitie ũnengana maisha makwa kuma wamba kwakya nĩ ngitaa, vai kĩndũ kĩngĩ? Ĩ, nĩ ngitaa, na wathi, na wathi, na ngitaa. Maisha asu mailye ata? Me mũyo mũno. Imagine yamũka kwasya. Imagine yamũka kwasya, kuma kwasya nginya wĩoo, nĩ ngitaa. Nĩ ngitaa. Kana o keyboard, kana o speaker. Yo, no walito iso ũthi nayo. Nũndũ ĩ. Aiye, yakwa ĩ, ĩla ngatia ndunia ngetha nĩũĩte nginya, nũndũ nĩsĩ ngamanya ndithi. Ngaũa yakwa, ĩla ya ũthi kwayo, ĩla ĩkailĩlwa vaa kĩtuo. Vaa kĩthũi ũnako. Ĩla tũkaĩsanĩw'a yo mũthwa. Lakini wako ũkakw'a. Aiye, nengĩ mũndũ, vai mũndũ ĩkalĩte ndunia nĩ tene na tene. Ndũkakw'a. Anyway, so, twĩvoyaa kwĩkala thayũ. Na nengĩ ithyonthe twĩ savalĩnĩ. Lakini kĩla important nĩ kuhakikisha before savalĩ yaku ĩvike, you've done your best. Nĩwatia legacy, na ve kĩndũ andũ matonya kũatĩĩa, ĩla ũkethĩa ũtevo. Nũndũ mũsiki ũkekala mbee wakwa. Let me ask you a question. Apart from Kambenga, kawaĩ vata ako na Kalingala. Kwa nĩ sound yo Kalingala vaini. You know me, I love Kalingala. Kasebeni. Nenda kasebeni, kasamu, tusamu tusangulesya mema, tukew'a. Wamba kuna reggae? Reggae yu ĩkũnĩkaa ata? Reggae wĩsĩ ti, wĩsĩ reggae no chops. Na yu syĩndũ isu moko maili silikaa nesa ũtena muziki ũngĩ ũkũfollowete. Ĩla reggae nĩ fili. Reggae nĩ feelings. Kĩrĩ kwamba nesa nĩ feelings, nĩ feelings. Tio mũkwatĩle. Feelings. You are just so talented, man. Thank you. You, Nadia, what is good music? Kwakwa wathi mũseo nĩ combination ya syĩndũ nzeo. Kĩndũ kya mbee nĩ music nzeo matũnĩ. Oh, yeah. Nĩkyo ngũkwĩa ĩla ngwambĩĩa mbandi, nĩtha ndiambo set example ya sound yambaa ata. Sound ya live yaĩle kwamba ata. Sound ya live, mwĩthukĩĩsya waĩle ũmũnenga kyaũ? Kĩndũ kya mbee waĩle make sure quality ya audio kana output yaku in terms of, nĩkyo nandĩkĩte vaa syĩndũ ii, syĩndũ ii syĩmaanisha syĩndũ mbingĩ mũno. Ũkethukĩĩsya ngita, sound ya ngita yakwa yĩ na mũyo. Na nĩ tofauti. Nĩnĩkĩte investment katika sound. Sound ni muhimu sana. Na kĩla twaĩle kũvalue mũno katika, na kĩla ndonya kũencourage all the musicians ona maitũ ma Ũkamba, masingatie mũno sound, output. Kĩla mwĩthukĩĩsya ũkwĩw'a kũtũ kĩambĩte ata. Ngita tune, ndũkakũne ngitaa ĩkwamba lovo, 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 lovo. Tune ngitaa nesa, wĩthĩe mwĩthukĩĩsya nũkwĩw'a ĩĩ kweli ngitaa yambaa ũu. Hau ũkũlye, mwĩthukĩĩsya mbathi sya Ũkamba. Nĩ mwini wĩkwĩw'a aikũna ngitaa, yaani aikũnenga music combination ĩla wĩvatayo. Na muziki safi. Ndikengana kana Katombi nũkũna muziki. Katombi nũkũna muziki clean. In terms of arrangement ya music, arrangement ya ngitaa, Kazee we akũnaa wathi clean. Ve wathi kamwe vata kake. Kanya sisya kana ndonya ũlilikana. Ve kamwe na. Nĩkakũna wata kawathi ũka mĩao ya nzove. Okay. Kokĩtwa we. Ka. Kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kau yu ndiakakũna, lakini kaka practice yu. Nĩ mũthini yako. Kũnĩw'a, kũnĩw'a. Sindwĩsa ũkũna mbathi syene ũu. So, ndiakakũna, lakini ĩta nĩw'aa kayambu, nĩw'aa. Koka uwe. Wĩ nthĩnĩ vyũ. Kĩndũ kĩlĩ tiw'o? Kĩka. Kau ĩko nĩ vata wako mũno ka Katombi. Nĩw'aa kayamba nesa mũno. Ũkamba nĩw'aa aikũna wathi nesa. Ũla ũngĩ nĩw'aa aikũna wathi nesa, jamaa wĩtawa Yashoto. Yashoto? Yashoto e wathi. Kathekani? Kathekani e wathi clean sana. Ona solo yake ũndũ yambaa wĩw'aa, nĩwĩkĩte creativity, nũvangĩte wathi. So, nĩnĩw'aa Yashoto e wathi clean, na nĩnĩmũ appreciate ya. Ona ĩla wesa ũka vai nĩmwĩa Yashoto nũkũna wathi mũseo. Na ketha nyie ve mwini nĩsa kwenda kwĩsa ũngama stage nake, nĩ Yashoto. Kĩndũ kya kelĩ ina mbathi clean. Ina mbathi ite numangano nthĩnĩ, na ina mbathi ite kĩko. So, nĩnĩ appreciate ya mũno mũsanii wĩsĩ kwandĩka mbathi. Mũsanii ũtabelieve aĩ lazima umangane wathi nĩ kenda ate wathi. Now, tell me about Form ni Safi bwana. Form ni Safi nĩ initiative ĩla yambĩĩw'e nĩ KFCB, kana Kenya Film Classification Board, na ĩsingatĩte kũ clean, yani no tuti kw'oko wa kũjaribu kũ make sure kana syana sitũ nĩ protected kumana na mbathi syĩna kĩko, sinema syĩna kĩko, play syĩna kĩko, anything to do with entertainment ambayo ti safi na ndĩna maadili mema. Nĩyo yatumie initiative yĩtawa Form ni Safi ĩseũvw'a, na natw'ĩkĩthw'a ambassador, ũmwe wa andũ ala masyaasya kũhakikisha kana syĩndũ ila syauma studios na syĩndũ ila aini mekwina syĩna kyaũ, syĩna ũsafi, na syĩna numangano, na nĩ kĩndũ ũtonya kwĩthukĩĩsya na mũthonu, ũkethukĩĩsya na kana kaku. Na ika ngwenda kũkũlya kũlyo. Since you are appointed, kwĩmba, twende na mũsyaĩĩsya mũno, nũndũ mũsyaĩĩsya by the way wa vata. Since you are appointed kwĩmba nĩ ambassador wa clean content. Yes. What is your responsibility? My responsibility, kĩndũ kya mbee nĩ kũkuza talent, clean content talent, nĩ kũkuza asanii na kũkuza artists ambao mena kĩeleelo kya kwaĩlya na kũthambya. Nwaelewa? Na kumaalũkya content mwĩthukĩĩsyanĩ, content yĩna values, content yĩna maadili, na content ĩtonya kwĩthukĩĩw'a nĩ public. Vate outcries sya kana kĩndũ kĩĩ kĩna ĩko ĩ, kĩndũ kĩĩ ti kĩtheo kwa syana ĩ, kĩndũ kĩĩ, kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nĩ kũ make sure whatever is being done, especially by me, nĩ kũ promote. Kyakwa nĩ kũ promote ũsafi na clean content. Ona wĩsya mbathi syakwa, it's all about that. Yeah. Na yu imaanisha kana mwini oka vaa, you just listen the lyrics first. Definitely. Mwambia toa hii, lazima, eka hii. Lazima. Na yu andũ ala matokaa vaa Elovax Media. How can you reach those people? To reach those people nĩ kũseũvya forums. Yeah. Except, nĩwĩsĩ, ĩla natw'ĩkie ambassador nĩw'o corona yavikie. Kwoou weethĩa syĩndũ ila twalanĩtye, mawalany'o ala tweekĩte maingĩ ma forums, nũndũ nĩtwaĩ na kwĩtha na forums sya kũkusany'a aini. So, after corona yooka, nũndũ twaĩ na walany'o wa kwĩthĩa na twĩ meet na asanii maitũ ma secular, na kũthiana wathi witũ tũtonya kũwaĩla njata. in terms of kwaĩlya lyrics sitũ, na kwina o mbathi still itonya kwĩthĩa itonya kwaĩla katika jamii. Ti ũthũku ũndũ mainaa, ngwatie nesa. Nũndũ ve audience meũnindi mbathi sya club, twĩna audience yĩ club nĩkũnindi mbathi sya kyaũ? Sya club. Na twĩna audience yĩ kanisanĩ, na twĩna audience ĩtaendaa kanisanĩ lakini ĩkĩĩte Ngai. Na twĩna audience ya syana, na twĩna audience ya mũika, na twĩna audience ya andũ akũũ. Tũendaa kũmanya tũtonya kũregulate wathi witũ wa Ũkamba ata. Ũkesĩ kwĩthĩa mũsanii aina, wathi wake ndwĩthukĩĩaw'a kĩlavu ve voka. Vena vata kenda wĩna mwini, vena vata kĩu tũkĩkĩe maana. Thank you so much, Ezekiel Mutua, na the whole KFCB kwondũ wa kweta a forum like this one, and we believe, na nenda tũnene na aini maitũ tũmatavye kana it's not a punishment, it's not cutting their talents. Their talent and their content. Nĩ ũseo kenda no twa regulate nũndũ ona wakwa mbathi nĩthikasya ngasya ũkĩthikasya na mwana. Kabisa. Kana kevu kasima. Okay, there. So it is good we enjoy music with a reason. Tũsovie wathi ũte na numa. It doesn't have to be vulgar to sell. That's very true. Yeah, it doesn't have to be vulgar. Nũndũ kuma na challenge. Wende kĩlavu, okay, performance ya kĩlavu no umane nũndũ wĩna mo. Mbona nye ndiauma mũndũ na andũ no mesĩ mbathi syakwa. Na wathi no ndĩvĩte. So ndũnindi wĩthĩe na mbathi syĩna numangano nĩ kenda tũwe wathi. Ndũnindi kwĩkĩa aka me athei wathinĩ nĩ kenda twĩloela wathi. Kwĩ andũ maseũvasya mbathi ite ĩko, na mbathi isu syĩna million views. So kũthũkya wathi tiko criteria ya kũta. Nĩtwaĩle kuma from that primitivity, tũkalika level ya kwaĩlya wathi witũ nĩ kenda Mũkamba anengwe heshima. Thank you. Na ĩndĩ ine no ndavye, why should we record at Elevax Media? Give us a reason why any artist should come here. Number one, I make sure kana nĩhakikisha mũsanii ũla nathũkũma nake nĩnamũmenta. Kũmenta mũsanii nĩ kũmũkwosa mao make kũmakinyĩthya vala maĩle, ũka make sure mũsanii ũũ katika music nĩwakwata foundation nzeo, na wathi wake nĩ mwaĩlu in terms of kũĩthukĩĩsya. Ndiendaa nathũkũmana na mũsanii amine mwaka ũmwe na ivotea katika aranda. Kũu kĩla ũkasya asanii onthe nathũkũmana namo kana ala natetheesya kũ create foundation ĩyo ya wathi, maendee nesa. Na maĩsothela. Nũndũ foundation ĩla nekĩie mũsanii ĩsu, ve vinya mũno kũthingithw'a. Twambĩe na Wilberforce. Ulianza na Wilberforce? Yes. Wilberforce inye namũkũnĩa album ya mbee. Yĩvo? Yĩtawa Netelete Ngwone. Netelete Ngwone nĩwakũnie? Asi. Netelete onakwa nĩkwone. Yes. Na kuma namũseũvĩsya album ĩsu, foundation yake ya music, ũmũnthĩ ĩilye ata? Very good. Ũmũnthĩ Wilberforce nĩtũkomanaa tũkanywa kaawa, twĩ ndũũ vyũ, na nũnengete ndaĩa vyũ nũndũ wa kĩndũ kyu. Mũsanii ũla ũngĩ tũthũkũmanĩte, kuma nathũkũmana na Mielo Katiwa. Nũlilikana? Katiwa nĩwe? Enda wĩthukĩĩsye ngita ĩsu nesa, nũkwĩw'a ũsu ĩ mbisengo. Akamevata nĩonie sure. Muziki, ona ti akamevata we. Ĩkinya. Ĩkinya. Na we Yesu taĩwa nĩwaĩle ũne. Mbathi isu syonthe Mielo wakũnĩa vaa, inamũnengie mileage onake maisha make ũtamyona. Tũke vala ve Mengele. Kuma Mengele namũkũnĩa ĩ. Kakũna wata ka Mengele ĩndĩ. Aũme me vata mũno. Kuma nakũna wathi ũsu na Mengele. Wathi wake woseie mwondo ũngĩ vau. Nũnokie twekala nthĩ na Mengele twasũanĩa tũtonya kwaĩlya wathi wake ata ũkai next level. Na wethĩa Mengele nĩwakĩaa kũkũna mbenga mũno nũndũ wa criticism ya church. Nĩwĩsĩ makanisa nĩmaũkũmĩaa mũno. Asanii ala ma gospel makũnaa reggae, ũkethĩa ona mayenda ũkũne platform. Nea Mengele, we have to do something. Eka twambe ũkũna mbenga. Nĩwinĩte syĩndũ ingĩ mũno. Ii impact. No eka tũkakũna mbenga tũkona. Na Mengele ambĩthukĩĩsya. Ĩndĩ kũkovika ũmũnthĩ, channel kya Mengele kya YouTube kĩnathakie onake aseng'a. Enda ũsisye mbenga syake syĩchesa milioni syonthe isu tũkũnĩte views. Na kyu kyanenga heshima na namanya kweli wathi witũ wa Ũkamba nũnengwe ndaĩa dunia nzima. Nũndũ ũmũnthĩ mbenga yĩ we are the Benga Nation. We are the Benga Nation. Nakwa ve clause nasya Benga to the world. Good. Mbenga yitũ ĩlasima ĩthi duniani. Ona ũmũnthĩ ũũ, mashambiki makwa manene me US na UK. Mbisengo ndipata na mbenga. Mbenga ndĩ mũyo ti ĩkina yitũ. Ĩkina yitũ ko yĩ maela. Ai, ĩkina yitũ yĩ ira. Respect to Benga. Respect, respect. Nyie nĩeshimĩte mũno asanii maitũ ma mbenga. Ala onthe mainaa mbenga Ũkamba mũima. I respect them. Kina Maima, kina Katombi, kina Yashoto, kina Kativoi. I respect those men sana. Na nyie ndiũkenga nyũmba kwakwa noke ũsisya search yakwa ya YouTube. Aũme asu methĩa vu onthe. Matianie. Matianie. Elevax Media oiza. Matianie vau. Nĩkĩ? Nũndũ nĩnendaa muziki witũ, nĩnĩwendete. Na nĩnendaa keka ũmea nĩmatũmbatangĩsyo bado levels. Maikakwame level ĩmwe. Nũkwelewa? Nĩngwenda nĩw'e Katombi asyoka studio akokũna kĩndũ kĩngĩ tũtakĩw'a. Nĩngwenda nĩw'e Kativui aumaala studio tũkew'a, ya, ũsu Kativui. Ũkethĩa nũkwĩw'a kĩndũ. Mwana ũsu nũkũgrow. Yu thĩna wa asanii maitũ Ũkamba tũyendaa kwĩana. Nĩtwĩanĩawa mũno nĩ ka level. Na nũseo kwĩkala tũigrow, tũigrow, tũigrow. Yu nĩ undivĩtavo. Na nĩye Mengele yu nĩenda tũkũne. Yu ve wathi ngwenda ũlekya wĩtawa Mbengala. Mũkũnĩle ũyũ wĩtwa Mbengala na nũmbũnivu akwa mbisengo. Nenda kumya wathi wĩtawa Mbengala. Mbengala nĩ Mbenga plus nĩ Lingala. Mbenga ĩna Lingala. Mbona nakwata tina? Yesu nĩyo kĩndũ kĩla ngwenda nĩ mashambiki matakĩw'a. Mew'a ũndũ Mbenga yavulana na Lingala syũka. Ũndũ Lingala nĩ muziki witũ wa Kiafrika na Mbenga nĩ muziki witũ wa Kiafrika. Na twaumie Congo. Kwitu ni Congo, by the way, yes. Kwitu tiku. Yes. Nyumbani kwetu si huku. Mũkũnĩle ũyũ wokwata ngoma na umie na w'o ku Zaire. Ani kwa Zaire we. Ĩĩ, ti ku mũsyĩ. Mũsyĩ. Kũ nĩkw'o mũsyĩ. Umo wakwa ĩ kũu. How? Kũsyawa. Ũsyaĩtwe Zaire? Yes. Pa? Congo Kisangani. Kwĩ kũyu mai. Tunatoka Kisangani, we papa. Kabisa. Ngana mtu ya Kisangani. Ngana mtu nasololaka Lingala ya bien mpenza. Mena olekisa oyo tosolola na mokende tosongisongi bato oyo balobaka mabe na biso. Wasiatanye. Lakini kwĩana kwakwa nĩ Ũkamba. Anyway, so kwĩana nĩ Ũkamba, lakini nĩ story. Ngamĩnenga no ũsu ũngĩ about you vala nasyaiwe na nũndũ nesie kwĩana no nesie ũvika. Isu nĩ story ĩngĩ ndaasa. Lakini Kĩkamba nĩ lugha yakwa ya kwĩvundĩsya nĩ vata nayo. Wow. Yes. Nĩkyo wonaa na create special value na Kĩkamba. Kĩkamba kyakwa kethukĩsyo na kya wathi nĩ Kĩkamba kĩliku sana. Nũndũ nĩkaa research. Tia we Mũkamba no research. Ati maisha makwa nĩ naku no ta mwaki wa nyeki. Maisha makwa nde naku no ta mwaki wa nyeki. Ati wĩthĩawa mũnene ĩndĩ w'o ndwokawa makaa. Mũkamba nĩwaisye mbemba nthei kĩthoi. Na nũndũ wĩ kĩvulany'a kyakwa yu mbisengo nĩ na mũsamo. Aĩ. Kĩkamba kyakwa very deep. Wewe wathi twa wendo, ni chao. Sana yani. Na yu nĩ wendo ti w'o. Kwa mapenzi ya, kwa mũndũ wa mapenzi, penzi. Wewe na mapenzi maingĩ mũno. Ĩthukĩĩsye. Na ũmũnthĩ wĩ wakwa. Katolo. Tongi no nĩ wĩkwĩtawa. Ntheo. Ntheo. Pe ũngĩ bado. Ũsu wa kuma. Ũsu wauma. Pe ũngĩ bado. Majority. Na pe ũngĩ ngũlekya wĩtawa I'm sorry. Ndũkwĩvata na mapenzi ya. Ũkamantha ũndũ ngwĩw'a nona ũiĩa. Ũkamantha ũndũ ngwĩlilany'e nũndũ wa ũkũvĩtĩsya. Yĩuma yĩthũe ndikwĩsũva ndũkandie. Vaingwa ũsĩ ũtaingwa ngu nĩ mwandeke. Nĩngũtata na vinya tabia nirekebishe. Kwĩka wathi ka kwasya I'm sorry yani. Si andũ aũme ĩtwemawa kwĩthĩa weke twakosea madem. Tiko release next nenge. Nondũmĩa. Aye, kauko kanamba uma. Thank you so much, Bisongo. I'm just humbled to have you. Thank you. Takomanile ĩvinda na kũya kũla kũndũ twasũnganga. Katolo, tũisonga. Ai, nona wendee nesa. Katolo. Nona wendee nesa mũno. By the way, if you are planning to sing, kenda nũkwenda. Ona ũtambĩte kwina, nĩ ũseo ũkona mũndũ to. Yeah, yes. Akamba kũtavya wathi nĩ kyaũ, wathi wendaa ata. Ngaumenda. Na wathi ũilyĩ ata. Nekala wende ndũnaumĩla kũu mbee witũ yamba na ĩtwa asye ũsu akũnie kĩting'ĩ. Take time and think about what you want and Elovax Media. Yeah. Makwatanie na KFCB makwĩa clean content. Clean content. Fomu ni safi. Fomu ni safi. So, wĩandĩka wathi ndũkambe kwona ũndũ ũtonya kũnuma. Icha thengi, neka mamanyĩke. Kana kũsũngĩla na wathinĩ. Syĩndũ isu syavĩtiwe nĩ ĩvinda, by the way. Nĩsyavĩtiwe nĩ ĩvinda. Ũkathi ũkaina studio, ũnumĩte nakwa ndithi studio ngũsũnge. Isu syĩndũ syavĩtiwe nĩ ĩvinda. Lakini maitũ maĩle grow from that level. Thank you so much for that kind of information. Where can we get you, maze? Online, mi najua Facebook, YouTube ni Elevax. YouTube ni Elevax Media TV. Elevax Media ni kambuni yakwa ya wathi, nĩyo no kwona nĩandĩkĩte EM va. Yeah. Na Facebook ni Toby Bisengo, Ambassador Toby Bisengo, Balozi Toby Bisengo. Aha. Na Instagram ni Ambassador Toby Bisengo. Kila vandũ ni Ambassador Toby. We wandĩka tu Toby Bisengo. Vai mũndũ ũngĩ wĩta ũndũ. Mathi studio ĩyo. Studio ĩ Donholm, ka roundabout kau ke vau, umĩte na town, wĩ Jogoo Road, ũka ũkethĩa roundabout nene yĩ vau. Ya ngalĩ sya ũthi na Kayole, ingĩ sya ũthi na sijui wapi na wapi. Na novo ve flyover vau, ĩla ũthi na airport. So ve ĩsũmba yĩ vau ĩvakĩtwe langi ya pink, opposite Gertrude nĩ vau. Studio yĩ vau, twĩthĩane vau, tũthũkũme wathi. Nĩngũmane namba ya simũ. Mane, yes. Namba yakwa ya simũ, andũ aingĩ mamĩsĩ. Mana mosyokea. Masyokewe. Okay, 0720 087 860. Kana mumĩtaa 0720 087 860. Thank you so much. Kĩkamba Bisengo, twĩnaweza. Wĩ sawa vyũ. Kwanza ngoma za kũkũna kaũndũ. Na ĩndĩ Bisengo nyendete kwina, kyongeza kũka, tũnene, ati mũvea vyũ kwondũ wa ũka. Asante sana. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩtawa andũ me kĩtumi. No. So wĩ mũndũ wĩ kĩtumi. Kũu nĩ kĩtumi. Wĩ kĩtumi. So thank you so much kwondũ wa kũtũtanĩthya. Tũkew'a mũyo. No sini nĩ kũna syathĩnĩ. Na ĩ syathĩnĩ. Lazima kyathĩ kĩte Bisengo ti kyathĩ kĩte katolo. Na kyathĩ kĩte na katolo ndathaũkĩte ti kyathĩ. Kwoou, wendewera kyathĩ kyaku wenda kengwe. Bisengo neo kũsort. Tũtaminĩte ndombo kũkeka wathi kũtũina twĩzomi na kĩkamba kĩu. Na kaketawa ta kai? Koketawa Kasheka. Na ka? Ĩno ĩtamboline. Ĩna mena kwa Salvation, nami twĩkũno. Aya, katwĩke kamwe tũminako na thank you so much for watching. Till next Saturday. Eka nĩmasamĩthye Mbengala. Nũndũ nĩyo, nyendaa Mũyorĩtĩ. O wenda Mũyorĩtĩ, aku Mũyorĩtĩ, nĩwĩsĩ Mũyorĩtĩ meloelete. Eka tũmasamĩthye kĩla kĩ nzĩanĩ. Sawa. Nĩ kenda ĩla makakĩwa makasya, "Ĩna kweli nĩ Bisengo." Oh, by the way. Eka tũmasamĩthye. We are the Benga Nation. Now we are the Bengala Nation. Koke yu. Thank you so much, my director. Somo. The king of Bengala. Ngala, ngala. Bisengo, Emebumba. Style ĩno yĩtwa Bengala na nũbunivu wakwa Bisengo. Mũkũnĩle ũyũ wĩtwa Bengala na nũbunivu wakwa Bisengo. Lingala kwongela mbenga wathinĩ nĩsyo ikwĩtwa Bengala. Tũkese kũlwa nĩ umo witũ ta vandũ tumĩte Zaire. Akamba na kabila ingĩ kauta umo witũ nĩ kũya Kongo. Hey! Kenya mũya! Ona mũkũnĩle ũyũ wa ngita twaumie naw'o kũ Zaire. Ũtwĩka wakwa wĩ nthakamenĩ nĩ kĩnengo kya ũkwata ngoma. Bengala nĩyo ĩkina leo kima kĩwanzanĩ tũsonge. Lingala na benga nĩ sitaili syĩ nthakamenĩ yakwa Bisengo. Huku ni safi, wapi Daktari Ezekiel Mutua? Ngwatĩe mwana na mbe ũsũnga Bengala. Ngwatĩe mwana na mbe ũsũnga Bengala. Ngwatĩe simũ na mbe ũsũnga Bengala. Haki ya ngazi, kĩu kĩndũ kĩla kyũkĩte. So keep tuned. Yes.